זענען געקומען צו לויפן צו אים און פארפירט מען זאל נישט לאזן. די חרדים, יא יא, מען האט זיך מען האט זיך צוגעשפארט. ער האט געזאגט, קוקטס נישט אהין, אז ביז לאנג זיי זענען פאר זיך זאלן זיין געזונטערהייט, מען קומט אונז שטערן איז עפעס אנדערש, אבער פאר זיך מען זאל גארנישט טון, זאג דער פשט, ס'איז נישט, ווייסט מען העצט אמאל אונטער ס'קומט צו א זאך, מענטשן ווערן פארלוירן, מען וויל נישט פארשטיין צוויי זייטן, מען קוקט נאר איין זייט, ווען יעדער איינער זאל קוקן ביידע זייטן וואלט געווען גאנץ אנדערש. יא אבער אבער איך האסט געזאגט א מורא'דיגע point דאס אז ווען נישט וואלט עס אויסגעזען ווי ליובאוויטש ווען מ'נעמט ווען נישט ווען ר' אהרן. ס'איז אין א private זאך צו ווארטן מען דערציילט דארט א מענטש אז זיי פארלירן יעצט אינגעלייט קינדער רחמנא ליצלן. ווי אין ליובאוויטש? פארוואס? ווייל ער קען נישט ער ברענגט נישט צו א רעבין צו א רב ווי געווער זאל רעדן צו אים ס'קען נישט גיין קיין קהילה אן אן א ווילסן. יא אבער דאס ביסטו מודה אז ווילאנג רבי זלמן לייב איז נישט געוועזן involved איז געווען קרית יואל א עיר א מהפכה דארט מען האט געברענט און געבראטן געשלאגן יעדן טאג. ווען די שטעטל הייבט זיך אן שטיל איז נישטא קיין געגנערשאפט האסט נישט געהאט אלע פראבלעמען אזוי ווי ס'איז דא געגנערשאפט מוז זיך דאך יעדער protect ן. יא, איינער גייט ווילדער ווי ער מעג, איינער גייט ווילדער ווי ער דארף, ס'גייט דאך שוין אזוי. אבער ווי האסטו נאך א גרעסערע קעגנשאפט וואס רבי זלמן לייב אונזער רבי האט געהאט די אלע יארן וואס ער האט געהאט מיט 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 זיין ברודער ווען ער איז אריינגעקומען, נישטא קיין גרעסערע מלחמה געוועזן, דאס און דאך האט ער זיך אלץ געהאלטן מיט אזא מין. דאס איז אלעס שוין אנגעגאנגען פון פריער, אבער אלעמאל ווען ס'וואלט קיינמאל נישט געווארן די געגנערשאפט אין שטעטל, יא אבער איך פארשטיי נישט איין זאך, דו האסט דאך זיכער געוועזן אזוי נאנט צום ברך משה, און דו ווייסט די גאנצע צייט דער ברך משה האט האט געזאגט דו בלייב אין מאנרא און ער בלייב און קום אין וויליאמסבורג, יא? דאס איז יא געווען אמת? ער האט אים נישט געזאגט זאל קומען אין וויליאמסבורג? איי איי דיין רבי אליינס האט דאך געזאגט א אלף בית גימל דרשה אז דער טאטע האט אים געזאגט. גיי נישט אריין אין קיין זאכן יעצט, גיי נישט אריין קיין זאכן. ס'איז געשען, איך ווייס נישט, ס'פירט זיך נישט מיין, איך גיי נישט ווייטער, פארוואס? איך ווייס איין זאך, ער האט נישט געוואלט ס'זאל זיין מחלוקת, פון דעם נישטא וואס צו רעדן. וואס? נישט אין הימל, נישט א, אבער ער האט נישט געוואלט ס'זאל זיין מחלוקת. יא, אבער דאס האט ער אויך נישט געוואלט אז מ'זאל גיין אין court אריין. אוודאי האט ער נישט געוואלט. נישט שוין, און ער איז געגאנגען אין court נישט נאר קעגן די קהילה, ער איז געגאנגען אין court קעגן קעגן זיין אייגענעם טאטן, האט אים געסערווט א summons זיינע קינדער מיט אלעמען, דו געדענקסט זיך דאס? וויאזוי האסטו דאס געקענט פארטראגן? ביסט דאך אזוי נאנט געווען צום ברך משה, ווי האסטו געקענט דולדן אז איינער זאל פירן א, אז די טאטע האט נישט געוואלט קיין מחלוקת, נישט געוואלט די אלע זאכן, און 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 דא פירט מען קעגן אים אן א massive massive מחלוקה. ווען ווייסט ווען מען שלאגט זיך וואס ס'טוט זיך, זעהט עס אזוי אויס. יא אבער אבער איך פארשטיי נישט איין זאך, דו האסט דאך דו ביסט אזוי אז דו ביסט געטריי צום ברך משה, האט דאך דא צוויי קינדער. וואס פונקט דארפסטו נעמען דעם מענטש וואס האט אלע יארן, ער האט געזאגט אף על פי מכן קאשוי רב, ער האט געגאנגען קעגן וויזשניצער רב האט ער געזאגט, ער האט אנגעפירט אזאלכע מחלוקת אין קרית יואל, וואס קענסטו נישט באשטיין צו נעמען דעם קליינער ברודער, דער קליינער ברודער איז דאך א ער האט נישט קיין שום history נישט פון קיין טעראר, ער איז א איידעלער מענטש און ער איז א וואוילער. ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס ברענגט, דו ווייסט אויך נישט אלעס. דו האסט עפעס קעגן זלמן לייבן עפעס? כ'האב נישט קעגן אים גארנישט. נו שוין, אבער פארוואס קומסטו נישט צו אים ענדערשער ווי צו אים? פארוואס pick סטו אויס פונקט דעם מענטש וואס האט, דו ביסט א פרידליכער מענטש, פארוואס pick סטו אויף פונקט דעם מענטש וואס האט, וואס האט אלע יארן אזויפיל מענטשן געטרינקען דאס בלוט, און דער מענטש איז א איידלערער מענטש, האט דאך קיינמאל נישט געהאט. דער מענטש האט געלעבט מיט מחלוקת אלע יארן און דער מענטש האט נישט געלעבט מיט מחלוקת, דאס איז ער. ווער? זלמן לייב? יא. ער ברוך השם ער האט נישט געלעבט מיט קיין מחלוקת. יא אבער למעשה קוק אן, שוין נאכדעם וואס פירט ער היינט אן? ער פירט היינט אן אויך א זעלבן טעראר קעגן די couples וואס האבן חתונה, האסט גענומען די בני יואל האסט ארויסגעווארפן, האסט זיי פארטריבן שייגעץ ארויס, האסט זיי צוגענומען אלעס, זיי האבן דאך זיי האבן דאך געוועזן די יסוד פון די שטעטל, זיי האבן געגעבן אדער אין די שילן און די מוסדות, האסט אלעס צוגענומען, האסט זיי פארטריבן, פיין, לאז זיי לויפן, גייען זיך מאכן חתונה, ארויס פון town און מאנרא אפילו, עס איז אין וואודבערי, וואס לויפסטו זיי נאך און מאכסט אים ממזרים די יעדן טאג לייגסט ארויף. איך ווייס נישט פונקטליך וואס דאס ענין איז דער געגנשאפט קעגן יענעם, אבער ס'איז דא עפעס אן ענין דערין, פארשטייסט? איך בין נישט באקאנט פונקטליך, נישט ווייל ער דארף די מענטשן, ער האט ברוך השם גענוג מענטשן, נישט דאס איז. יא אבער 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 דו ביסט דו ביסט דו ביסט קלוג צו פארשטיין אלע זאכן און דא קומסטו פלוצלינג פארשטייסטו נישט ווייסטו נישט. ווייסט דער רבי האט אמאל געזאגט פארן סקווערער וואס ער האט אים געזאגט איך ווייס נישט פריער בעפאר זאגט ער שטייט אין די הגדה ארבעה בנים קעגן ארבעה בנים נאכדעם פאנגט אן צו זאגן אחד. אחד ואחד ואחד, וואס איז דער ואחד? ס'רעדט זיך פון פיר קינדער. זאגט ער ניין, ס'איז דער זעלבער, פריער איז ער א חכם, יעצט איז ער אינו יודע. און דו זאגסט אויך, איך point די points אז דער איז א בעל מחלוקה און דער יונגערע ברודער איז אזא נועם מידות און אזא ארנטליכער, ער טשעפעט נישט מיט קיינעם, ער איז שוין צוויי צען פופצן יאר אינעם אמט, עס איז נישטא קיין אידן וואס ער קען זאגן האט אים מצער געוועזן, און דער האט א history פון אזויפיל טראבל, פארוואס דארפסטו גיין צו אים? אבער פארוואס גייסטו צו דעם ברודער? מען זעט דיך אויף די pictures, ממש א חילול השם, מען זעט דיך אויפן picture, דו שטייסט אונטער אהרן אזויפיל, כאילו מען לעבן שי' מענדליש איז די וויכטיגסטער מענטש, אלא מאי איז טייטש אז דו אז דו cover סט פאר אים, און דאס איז א חילול השם אז מען זאגט ר' מרדכי ווייס פון סיגעט, פון די נאנטסטע מענטשן פון ברך משה. אבער דו קוקסט דיך אזוי אן אז דער מענטש האט גארנישט אויפגעטון. ניין, איך האב נישט געזאגט ער האט נישט אויפגעטון, איך זאג ער האט אויפגעטון אבער מיט א cost פון. וואס ער טוט אן, וואס ער טוט אויף, און וואס וואס מען מוז האבן אזא מענטש, איי דו האסט פארשידענע קשיות מיט זאכן, זאג איך דיך, מחלוקת, איז דא פארשידענע זאכן מען קען זיך נישט קיין עצה געבן, וואס ער וואלט עס זיכער נישט געוואלט האבן, ס'קומט א מחלוקה ברענגט פארשידענע זאכן, דו ווייסט, דו אליין עס מודה זיין, אסאך מאל האסטו געטוהן זאכן וואס דו האסט נישט געוואלט טוהן, דו ביסט שוין אריינגעפאלן, דו ביסט שוין געפארן, אזוי גייט עס. יא אבער פארוואס ביסטו טרעפסטו נישט קיין איין זאך נישט אז דיין רבי זאל מודה זיין די אלע זאכן וואס ער האט געטוהן, צו ער האט מבזה געווען קאשוי רב, צו וויזשניצער רב, צו ער איז געגאנגען אין court קעגן זיין אייגענעם טאטן, צו מען האט אונטערגעצינדן דעם ילד. דו ווילסט עפעס וויסן וועגן קאשוי רב? יא. ער האט געוואלט איבערבעטן, ער האט געהאלטן אז אז מען האט אים געהייסן דאס טוהן, ס'נישט קיין חילוק קיין שנה, ער האט געוואלט איבערבעטן קאשוי רב, און איך זאג דיר דעם אמת איך בין געווען involved, מען האט נישט געוואלט לאזן, בשום אופן נישט. ווייל זיי טענה'ן דאך מען האט אים שוין איבערגעבעטן, ער האט געוואלט, מען האט אים נישט צוגעלאזט. ער האט געוואלט פערזענליך מיט אים, מען האט אים נישט געוואלט מען האט אים נישט געוואלט צולאזן, ווייסט פארוואס? ווייל, ווייסט פארוואס? ווייל זיי האבן אים געזאגט אויב דו וועסט תשובה טוהן אויף די אנדערע זאכן קענסטו קענסטו איבערבעטן, וואס האסטו פון איבערבעטן? ס'איז פונקט אזוי ווי ער איז געגאנגען איבערבעטן דעם בעלזער. ווילסט וויסן וואס זיי האבן געזאגט? יא. אז מ'וועט מבטל זיין דעם דעם public school? Okay דאס האבן זיי געוואלט זאגן, אבער דער טאטע האט אויך געהאלטן אז דאס איז נישט קיין פראבלעם, אלע די יארן האבן געהאלטן עס איז נישט, דאס איז נישט געווען זיין, ס'איז נישט זיין זאך געוועזן. יא אמת, ס'איז אמת אמת אבער. איך וויל איך האב מיט די אדער ביסט דא איך מוז גיין איך וויל מאכן דעם appointment. Anyway, איך האב געמוזט מאכן עפעס א גוטע interview פון דיר, איך האב געמוזט עפעס עפעס דער עולם, איך קום אויף פלארידע איך קום אהיים זאל דער עולם קענען זאגן עפעס א גוטע זאך. Okay, זיי געזונט דעמאלטס. ניין, די תורה ווי לימוד היא צריך, מען דארף עס האבן, יעדער זאל קענען וויסן, ס'איז א מורא'דיגע יסוד, א history, צו פארשטיין ר' מרדכי'לע ווייסן וואס ער האט, פארוואס ער שטייט נאך דארט, און איך האף נאך אז דו וועסט אים איבערלאזן און דו וועסט שטעלן זיך. ער האט מוזט וויסן איין זאך, אבער איך זאג דיר, ער טוט אויף און ער וועט אויפטון ווייטער. יא אבער אבער האסט דאך א choice, דו ווילסט ברך משה, ביסט א גוטער ידיד, האסט דאך א choice, נעם דעם קלענערן ברודער, וואס דארפסטו נעמען דעם, ווייל דער גרעסערער האט דאך אזויפיל בלוט אויף זיין הענט, ער האט דאך אזויפיל בלוט אויף זיין הענט, ער האט אזויפיל אידן געטון, ער האט קיינמאל גארנישט געטון, קוק ער האלט שוין אין וויליאמסבורג צען, פופצן, צען, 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 איבער 10,000 קינדער, האט א ישיבה פון 1100, 1100 בחורים, און ס'פירט זיך אזוי שיין, ער פירט זיך מיט אזא איידלקייט, האסט האסט א chance דו ווילסט גיין ווייטער. אבער אויף דעם וויל איך מסביר ברענגען פארוואס ער איז אריין געקומען, יעדע מינוט געהאט מחלוקת ווען ער איז אריין פון די ערשטע מינוט אן, פון דעם האט מען געוואלט, ער האט געלעבט מחלוקת און האט געדארפט, וועגן דעם האט ער צוריק געגעבן, וועגן דעם האט ער צוריק געגעבן פייער מיט פייער. ווייסט איך זאג דיר אזוי גייט עס, מען קען נישט פונקטליך אויסרעכענען אזוי ווי מען וויל, אז ס'איז דא מחלוקת זעט עס אזוי אויס. יא אבער למעשה אויב זאל מען לייב אריינקומען איז די גרעסערע מחלוקת געוועזן, דעסוועגן נאך ער האט נישט געלאזט די בחורים גיין ישיבה קומען צו די וואלן וואס מען האט געוואלט פעלטשן בערל פרידמאן'ס וואלן געדענקסט? האט ער געזאגט די בחורים זאלן בלייבן אינדערהיים, ער האט אריינגעברענגט אלע ישיבה בחורים, ער האט זיך געוואטשט, ער האט נישט געלאזט קיין שום זאכן וואס האט נישט אויסגעפעלט. און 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 האסט א געלעגנהייט, האסט צוויי קינדער, האסט איין זון וואס איז א וואס איז א עובד השם און ער טוט און ער איידל און ער ער לאזט זיך נישט קיין pictures אין איד יעדע וואך, און דיין רבי האבן יעדע וואך אין די איד אלעמאל מרדכי ווייס אין די background, האסט א choice, why you take pick this, און דו האסט א געלעגנהייט, אזויפיל אידן זענען געווען אמאל ארוינים ווי דו. ביסט דאך נישט געקומען מיך מאכן א חסיד. יא איך וויל דיך, איך וויל דיך צוריק באקומען ווייל איך ווייס א איידעלע מענטש באלאנגט נישט צו רבי אהרן, א איידעלע מענטש באלאנגט צו רבי זלמן לייבן. בעט דיך, איך וויל דיך נעקסטע מאל זען מיט א picture אזוי ווי תולי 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 שעמרון אונטערן רעבן. אזוי ווי זריעל איז געווען אונטערן רעבן אזוי זאלסטו זיין אונטערן רעבן, נישט אונטער אהרן. ווען ווען האבן מיר אנגעהויבן יאסל we reach the age לאמיר שוין לאמיר שוין אפלאזן די אנאנארישקייט. זיי געזונט, א גוטע א גוטע קליפ, זיי געזונט, הצלחה.